weet je, young like pushes moet gefolder raak. Samik. Jy Luda. Jy los daar goed by bro. Los vir Young uit die ding uit bro. Young is rustig met sy jek. Los hy waar dit. So you can face me. Credit card scam and leave your bank account empty. Classic one. Brother. Jy gaan so uitsteek my bro. Ek is nie by nie my bro. Ek is nie by wie julle. Wrong move in this action, I'm blasted. Hi you guys, welcome back to Robindri X mense. Kyk hier. Vandag check ons vir Luda G featuring Emo the Real Laurie Moos mense. Die number vast het ek op die poll gesit mense en hy tweede gekom so. I'm gonna check out this number. Make sure to subscribe mense. Leave a like and definitely turn on your post notifications. Baie dankie vir julle almal wat gesubscribe het mense. So yeah, let's get right into this video mense. Emo the Real Luda G. Nou Remos, waar julle vandag hier vir ons man? So die man het klaar met die en nie. Die gee met my klaar movie vibes af my. Die video begin soos 'n movie. Wat gebeur met daai music video? Ek kry dit in die hande nie. My foon gaan af. Ek dink is jy, dis nie jy nie. Dis 4 weke. Hoekom bloed jy my? Wat is die my bro? Wat sê goed praat die man my bro? Kom bloed jy my. Is nou al 4 weke gewees. Doe dan kom ek nooit. My foon gaan af. Ek dink is jy, dis nie jy nie. Dis 4 weke. Hoekom bloed jy my? Wat gebeur met die music video? Nou ek sukkel om my hande te kry. Wanneer gaan ons skiet? Nou Remos. Emo the. Wag, my bro. Die man is bedrywig my bro. Wanneer skiet ons? Ek pad na die winkel toe. Gaan ek dit net dip vat. Ek voel sy surfer mannetjie op die goud, op die blue wave. Ek kry gou 5 dae vir die. Maar sê ons hier staan. Kyk die mense, meer hulle moet te wees. Ek weet nie waar om te fokus nie my bro. Die moet daar praat aan my bro. Go Terry. Ons is fucking sterre. Ek en jy, ons is sterre. Ek en die baby girl stap op hier. Ek en jy, ons is sterre. My bro, kyk wil sê jy en Luda sterre my bro. Jy is sterre my bro. Waarom wil jy sterre wil wees asseblief man? Ek praat so met die sterre uit my bro. Baby girl stap op hier. Ons sterre. Wat gebeur? Kyk, ek weet wat bedoel jy man. Maar het klink nog steeds snaaks. Verstaan julle wat ek sê? Het klink legit nog snaaks. Ja, my bro. As rich my bro, man bly my bial, bly my pala. As rich my bro, rich losie man uit my bro. Losie man uit my bro. Jy's te bedrywig in 'n man se inbox my bro. Jy hoor die boy Luda my bro. As rich my bro, man bly my bial, bly my pala. Man kry nie eens kans om te rus nie. Hy wil eers moet drop. Ag, wait, eintlik kyk jy dis mening 'n movie vibe my bro. Wag, die manne vat ons terug tot by hoe die ding begin het, verstaan jy? Tot Rija so gesels het. En hy het laas dinge gedoen wat hy man gedoen het met hy klomp boodskappe en video's en goeie gestuur het my bro. Wat is vir die number gewees? Wat kom ons Hy wil eers moet drop. Visuals lyk mooi. Ik laat jou iets gewoon fucking hoe raak. Ik is wel van mij, hoe fucking hoe hard. Ik weet je, young like pushes moet gefolder raak. Samik. Jy Luda. Jy los daar goed by bro. Los vir Young uit die ding uit bro. Young is rustig met sy jek. Los hy waar die ding uit bro. Toe jy jou ding by bro.
Jy hoor dat jy bel vir Young om nou die goed te moet hulle aanvang. Gewoon mijn fucking hoe raak. Niggas wel van mij, je wordt een fucking hoe hard. Ik weet je Young, hij poesjes moet gefolden raak. Samen ik de bam met en ik laat hem no slaap. Ik laat jou beats gewoon mijn fucking hoe raak. Niggas wel van mij, je wordt een fucking hoe hard. Ik weet je Young, hij poesjes moet gefolden raak. Samen ik de bam met en ik laat hem no slaap. Hoi Lura, jy is vandag vir ons op die hoek. Yeah. Look, see I'm a go-getter, heartbreaker, a bag chaser. Real nigga, spin off a jawbreaker. Street. Wait, dis nigga is English, my bro. Die praat kom hard hier, ne? Stem julle met my baie na. Praat kom hard hier, bro. As Young, my bro. How Young as this. Yeah. Look, see I'm a go-getter, heartbreaker, a bag chaser. Real nigga, spin off a jawbreaker. Street nigga, defy the odds, I'm a risk taker. We ain't talking unless I'm getting my pockets fatter. From the gutter to the hill, that's the end goal. One man, kill all you niggas like I was Rambo. Bankroll, the money. One man, kill all you niggas like a Rambo, my bro. People sal wat hy brani Engels in oor ons koppe gooi hierso. Maar hy was 'n lightbar. Hy was 'n lightbar. Go one man, kill all you niggas like I was Rambo. Bankroll, the money so long, I let it tango. Can trust hoes, stand behind your bitch like. Peep that one. The money so long, I make it tangle. Daai is die enetjie, hy is interessant die ene. Sien julle wanneer hare te lank is, hy begin het tangle hulle. Peep julle. Want die man sê sy geld is so lank, my bro. I'm camo, flashy, none of you niggas can out. Brother, but dan moet jy mos baie geld hê die om die man, ja. Shine me, swim inside the pussy like Nemo, you can't find me. All I had was a paper, a pen, you couldn't sign me. Even with a price on my head, you wouldn't Ik reach laat me. jou beats gewoon mijn fucking hoe raak. Niggas wel van mij, je wordt een fucking hoe hard. Ik weet je Young, hij poesjes moet gefolden raak. Samen ik de bam met en ik laat hem no slaap. Ik laat jou beats gewoon mijn fucking hoe raak. Niggas wel van mij, je wordt een fucking hoe hard. White mensen, that's the thing about Luda mensen. Luda is glad die bang om 'n chorus nog vir jou te sing of 'n fucking hoek vir jou te slaan. Hoor vir my, oh, selfe ding. Ek fokus, relax mense. Om 'n hoek te slaan. Kyk hy trek op van hy en Young, my bro. Proud. Die man het ook 'n stukkie gegooi daar met te sing, my bro. Wat speel die mense? En hier staat hem, ik wonder Weet je Young, hij poesjes moet gefolden raak. Samen ik de bam met en ik laat hem no slaap. En ik wees mijn broers een fucking deal. Ik zei Young, rich nigga, is geblist met die skill. Gestript met die steel en dit zo zit een Beverly. Pip julle wat Luda sê. Ek sê basically vir julle, fuck you, laat ek jy moet sign, ek het talent hierso. Pip julle hy ding, ek het talent hierso, jy kan jou geld rondgooi, ek het talent hier, brady. Jou geld gaan nie vir jou die ding gee wat ek het die. So jy beter, ons gaan moet, Luda, jy moet hulle wys my bra man, kom ons gesels weer man, gee my soveel vir die ding. Kyk jy man, ek wil sommer nie die ding doen nie man, so kom ons gesels weer. Sien julle manne. Al die rappers in die game, my bro. Sê jou prys, my bro. Jou prys is jou prys, brother. Kyk hier, jou prys is jou prys, brother. Niemand kan vir jou niks sê nie. As jy nie wil nie, dan wil jy nie. Dan move jy on, my bro. Jy laat sukkel vir jou. Beverly Hills. See, I studied the game, graduated from the streets. I'll be damned if a nigga Ek gaan Luda mening nie vir ons was. you try to test me. Serving through your bitch like a cop start taxi. Church girl when she get on her knee. Serving through your bitch like a Kaapstad taxi. Dus jy weet, hy manne kan ry, brada. Hy manne kan ry, brada. He's the way she praising me, the boy too hot. I live your brain cells ashy. Grew up in the trenches, boy, this fucker, you can face me. Credit card scamming, leave your bank account empty. Classic, one wrong move in this action. Wacht, wait, brada. Wat het jy nou daar gesê? Credit card scam, ek los jou bank account empty. Toch jy nog gesels nie, Jasso. Wat het jy nou daar gesê, my bro? Your brain cells ashy. Grew up in the trenches, boy, this fucker, you can face me. Credit card scamming, leave your bank account empty. Classic, one. Brada. Jy gaan so uitsteek, my bro. Ek is nie by nie, my bro.
Ek is die baby, julle. Wrong move in this action, I'm blasting. I don't need a script, I make a scene. Chasing for the money with faces I never seen. I'm blessed, way beyond measures, I'm impressed. I ain't gotta stress, let's get to the money, yo, what's Ik next? laat jou bitch gewoon mijn fucking hoe raak. Niggas over mij, je wordt een fucking hoe hard. Ik weet je young, hij pushes moet gefolden raak. Samen ik het de bam met en ik laat hem no slaap. Ik laat jou bitch gewoon mijn fucking hoe raak. Luda already knew my bro. Toe die man die chorus geslaan het, sê man, ha. Hulle gaan vat met die ene, ne? Niggas over mij, je wordt een fucking hoe hard. Ik weet je young, hij pushes moet gefolden raak. Samen ik het de bam met en ik laat hem no slaap. Al wat die man omgeen. Al wat Luda gereach vir my bro. Krrr. Salut gang. White mense. White mense. Wat denk julle van die naam by jou? Ek is net bietjie disappointed dat Luda nie 'n verse vir ons aangegooi het, die mense. Maar ons wag op Luda se album, my bro. Luda moet iewers op 'n kolle album drop. Hy moet, daar is nog wat, daar moet 'n album gedrop word van Luda, mense. So, but anyway, mense, die was Emo de Real, die bro wat Engels gerap het. Dit was hy bro gewees en dan Luda nou remix. Make sure to subscribe, leave a like, and turn on your post notification, mense. Kykie, ons moes al hoeka by 1000 subs gewees het, mense. Ek wonder gaan ek iets opgooi nie. Kyk, julle wat goalpost, mense. Ek gaan die goalpost hier opsit, mense. 1000 subs, mense. Kykie, kom vir julle wat fuck met die video's, kom ons push, mense. Dankie vir julle, ja, van julle wat gesubscribe het. Ek fuck met julle as julle met my fuck, so hy so ek is steen. So ja, mense, let's get right. No, not let's get right. I'm out, yo, ek het langklaas hierin gedoen, mense. Nieuwe video's elke tweede dag, mense. Ek dink ek gaan begin consistent is. So let's get it erop, vrienden.